Verið velkomin í skýjum ofar. Í sumar mun Landhelgisgæslan endurnýja Fokker 27 vél sína og mun þá flugsögu Fokker Friendship lokið á Íslandi eftir 44 ára starf. Já, við erum hér stödd með Pétur Steinþórsson, fyrrverandi þyrluflugmann og núverandi flugmann og flugstjóra á Fokker 27 flugvél Landhelgisgæslunnar. Sæll Pétur. Blessaður hendi. Nú erum við að fara í venjulegt eftirlitsflug á þessari flugvél hérna. Hvernig virkar eftirlitsflug fyrir sig hjá okkur? Hjá Gæslunni? Já, við erum að fylgjast með efnahagslögsögunni, öllum skipum sem eru í lögsögunni, hvort þau eru lögleg eða ólögleg og síðan erum við að athuga með olíumengun til dæmis og ýmislegt annað. Er einhvers konar önnur verkefni sem þið lendið í en eftirlitsflug, hefðbundnu? Já, þessi vél hún er notuð ýmislegt. Það er til dæmis að fylgja þyrlunum í útköllum í erfiðum slæmum veðrum. Þá leitum við af réttu flughæðinni fyrir þyrlunar með tillit til ísingar og vinda. Svo náttúrulega leitaflug. Segðu mér Pétur að það er nú, þið sjáið rússneskan togara komin aðeins inn fyrir okkar lögsögu og þið vitið að útgerðin er illa stödd. Gefið ekki Rússunum smá séns? Ekki aldeilis. Það er bara ekki gefinn séns? Ekki aldeilis, nei. Við höfum lent í því að fljúga yfir Rússa í 23 eða 4 tíma, stanslaust. Og þeir neituðu að... Já, það var nokkra mílur fyrir innan lögsögunnar á Reykjanesvík og síðan var bara pólitísk ákvörðun það eftir 24 tíma í dómsmálandinu að láta hann lausan. Pétur, nú mætir þú í vinnuna ýmitt sem flugstjóri eða aðstofaflugmaður eða kóar eða first officer eins og þú vilt að það sé kallað. First officer, heitir það hjá okkur. Er ekki skemmtilega að mæti vinnuna sem flugstjóri heldur en first officer? Nei, alls ekki. Við erum vanir þessu, bara til skiptis í sætunum. Það er jafnræði? Já, það er jafnræði hér. Pétur... Þetta sé kallrembu þjóðfélag hjá okkur hérna á flugvellinum. Pétur, þessi vél, þetta er sögufræg vél og hún er, þetta er eina flugvélin af þessari tegund sem eftir hér á Íslandi. Hvað geturðu sagt okkur þessa vél? Já, hún er smiðin 1976 og Gæslan hefur notað hana síðan. Hún hefur flogið bundið 21.000 tíma. Nú í svona nútíma farþegaflugvélum, nýrri farþegaflugvélum, þá eru svona yfirleitt stýrisfletir og flapsar og hjólinn, þetta er yfirleitt drifið áfram með hydrólík eða vökvakerfum. Hvernig er það þessari flugvél? Hér erum við rafmagn á flapsum og síðan hitt bara allt í höndum á vírum. Allt vírar úti í til dæmis stýrisfleti? Já. Svo erum við með loft, pneumatics sem kallað er, á nefhjólstýringu og bremsum. Og það er þetta sem ég var að gera hérna. Athuga hvort að loftið sé í lagi. Já. Hvaða tankur er þetta? Þetta er eldsneytistankur. Hér getum við bætt á hana eldsneytið, þannig að ef við fyllum þetta allt upp, þá erum við með rúma 10 tíma á henni. Þetta gefur okkur hvað mikið auka í flugþol? Þetta gefur okkur 2 tíma. Akkur er þetta kallað bölli, Pétur? Það var ekkert svar. Start checklist, please. Pre-flight checkurinn gerður okkur, flight recorder settur, overhead electrical panel. Checked and set. Load setting overhead. All closed. Starter panel. Checked and set. Noisy lights. Radio savings, TCAS. On and check, við skulum bara vera með Echo Lima number 2 and climb out 119. Fuck set my side. Klára bara brýðinguna áður. Eftir góðan undirbúning voru strákarnir tilbúnir í leit að sjóræningaskipum innan lögsögu okkar Íslendinga. Á brautarenda var allt gefið í botn og þrátt fyrir háan flugvélaldur stóð þessi gamli jálkur fyrir sínu að gömlum vana.
Þegar tími gafst tókum við Benoni flugstjóra að tali og spurðum hann meðal annars álits á þessari sögufrægu vél sem þjónað hefur Landhelgisgæslunni í 33 ár. Já, það nú svona draumur okkar að margra sem að sérstaklega okkar sem hefur flogið hérna F-27. Við teljum að F-27 hafi mjög, sterka skírskotun til margra flugmanna og fólks innanlands þar sem þessi vél búin að vera þjónustu Íslendinga núna í tæplega hálfa öld. Byrjar hjá Flugfélagi Íslands, ef ég man rétt, í kringum 1965 og stuttu seinna byrjuðum við að fljúga þessum F-27 vélum og við erum ennþá að gera það. Þannig að mínu viti þá þessi tegund af flugvél ekki með síðri flugsögu á bakvið sig heldur en til dæmis DC-3 varðandi innanlandsflug á Íslandi. Nýja vélin verður gjörbylting og sérstaklega með tilliti þess að núna getum við flogið miklu meira á næturnar við eftirlits- og greiningarstörf og í slæmum veðrum. Við verðum með infrarauða myndavélar og á mínu mati verður þetta jafnmikil bylting og þegar við vorum að fá til dæmis búmuna í þyrludeildinni og ekki minni bylting. Ég heldur að gerum okkur ekki ennþá grein fyrir jafnvel hvað þetta verður mikil breyting varðandi eftirlit og björgunarstörf. Þetta nú allt saman svona gömul tæki og svona 25-30 ára gamalt megnið af þessu dóti. Þetta stendur til bóta, við fáum nýja flugvél núna í júlí. Þá breytist þetta allt, þá verðum við 3 ratsjár og fullkominn tölvubúnað. Hérna aftur erum við með þennan konsól sem við sjáum allt ratsjár og allt eftirlitskerfið og hérna hinum megin erum við svo með fjarskiptaborðið. Nýja flugvélin verður þannig útbúin að við verðum með 2 einsborð með bæði eftirlitstækjónum og síðan fjarskiptatækjónum allt í sama. Ef við förum í leitarflug þá get ég til dæmis sýnt ykkur hérna ef þið muni eftir að það týndist hérna flugvél í fyrra milli Íslands og Færeyja, lítil ferjuflugvél og þá setjum við upp leitarsvæði. Ef við skoðum þetta í einhverju samhengi svona í stærðum og þá eru hérna hálf míla á milli leggja og þetta vorum við að fljúga allt saman í 200 fetum í svona 65-70 út af vindi að leita og þá er okkar starf hér að fylgjast með því að við leitum svæðið og fylgjast með fjarskiptum og svo erum við með menn frá flugbjörgunarsveitinni í Reykjavík sem að sjá útkíkið með okkur aftur í og náttúrulega flugmennirnir líka. Já, þetta byggist voða mikið á samvinnu og allir í áhöfnir á þessari vél, þeir vinna mjög vel saman og þetta er bara allt sem eitt heimið bara. Já, hér sjáum við kannski ástæðanu fyrir því að Pétur Steinþórsson frændi var kallaður Bölli, eða butlerinn heima hjá okkur. Pétur, fer stór hluti af flugunum hjá þér í að þrífa fyrir hina strákana? Já, þetta verður að vera hreint. Það er skilyrði. Hvort hefurðu meira gaman að því að fljúga, Pétur, eða þrífa? Þrífa? Á heimleiði fengum við gott útsýni yfir drottningu Íslands, Kárahnjúkastíflu.
flott, glæsilegt, getur ekki betur. Jæja, þá er flugið á Fokker 27 lokið. Pétur frændi, við þakkum kærlega fyrir okkur. Farið ekki langt því eftir auglýsingar förum við í flug á Cirrus, góðir áhorfendur. Flottir.